«Новая газетан» хаамашца, Нохчийчохь дӀалаьцна масех лакхара даржхо. Ву царлахь Устрада-ГӀалин мэр Ӏийна Тимирбаев ИбрехӀим а, республикан орцан министраллан хилла урхалхо Яхъяев Руслан а, парламентан экс-депутат Магомаев Шемал а, хьуьнан бахаман министр лаьттина Мулаев Дик-Мохьмад а, социал блокан гӀуллакхашкахула вице-премьер даржера ваьккхина Вайханов Халид, мехкан некъан полицин урхалхо лаьттина Денилханов Шамхан а. Тимирбаев ИбрехӀим телефонехула динчу къамелашка ладоьгӀначул тӀаьхьа дӀалецна бу уьш, яздо хьостано. Хьалхо хаамийн гӀирсашкахь информаци яьржира, Кадыров Рамзанна дуьхьал барт бина хиллера Тимирбаев ИбрехӀима а, чоьхьарчу гӀуллакхийн министран хьалхарчу гӀовса Алаудинов Аптис а, Хьалха-Мартан куьйгалхочо Абдурашидов Валида аьлла. Оццу юкъанна Кавказ.Реалии порталан корреспондента аьтто белира Алаудиновга хатта, бакъдуй Тимирбаевн хӀусамехь бегашца портрет тӀехь волчу Кадыров Рамзанна уккалх хӀума тохарна мехкан урхалхочун даг тӀера хьо воьжна бохург аьлла деллачу хаттарна жоп делла Алаудиновс. ХӀора шарахь тхан мостагӀашна хазахета тхох лаьцна кеп-кепара историш кхуллуш. Делахь а коьртаниг хӀун ду аьлча, хьан а хӀун а дийцахь а, сан дахарехь цхьана а кепара хийцамаш бац. ЖӀаьла лета, караван дӀаоьху бохучу принципца вехаш ву со, аьлла тӀетуьхна Алаудиновс. Ткъа «Новая газетано» Кадыров Рамзанна гонера хьаькамаш лецарх а, Алаудиновца юкъаметтиг эгӀарх а Ӏораяьккхина информаци фейк ю аьлла дерзийна махкарчу зорбан министро Умаров Джамбулата. Хаамийн гӀирсийн векалшца хиллачу цхьаьнакхетарехь республикерчу «Грозный» телеканалан директор, Нохчийчоьнан куьйгалхочун гӀоьнчас Дудаев Ахьмада дӀахьедина, зорбанийн барам лакхабаккхархьама шаьш бинчу хийцамех. Леррина терго тӀеяхийта сацам бина интернет-хьосташна. Оцу Ӏалашонца «Чечня сегодня» агенталлехь дӀатоьхна «Молодёжная смена», «Столица плюс», «Ан-Нур» газеташ. Церан куьйгаллехь хир ву Ахмадов Чингиз. Ткъа керла кхоьллинчу зорбан цӀийнан юкъадахийтина литературан «Вайнах», «Орга», «Нана», «Стила Ӏад» журналаш. Царна тӀехь куьйгалла дийр ду «Грозный информ» агенталлан хиллачу редакторо Темирханов Ӏелас. Ткъа «Грозный информ» агенталлан редактор хӀоттийна Гичкаев Артур. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.